Shalom Aleichem, aton na tanan, kamurayawan para aton tagsa-tagsa na kinabuhi. Ito niya na portion of the Torah or parasha Teruma. So, ansyahan nga yung Kippur, unom ka bulan tikang pagbayahan mga Israelites tikang nga Egypt. Moshe lumusad nga may da ikaduha nga set of lokot or tablets that contain nga may da nakasurat nga an Aseret HaDibrot and 10 Commandments. Ansyahan nga the first one nga iya ginlusad tikang hakuan tikang halangit shamayim iya ni ginkuan pusak kay ang mga Israelites nagsasayaw-sayaw around han Igil HaZahav. In nga Igil HaZahav rebulto ini nga kortehin bulawan nga baka. So pakita niya ini nga aging kagrabing anera sala kuanin ni Moshe iya ini ginhapil ginpusak siya nga nagkatitipak. So ang Ginoo Hashem ginhatag kan mo siya ni kaduha nga set of lokot or tablet para pakita iya nga iya ginpasaylo na ang mga Israelites an era grabe nga sala an idol nga Igil HaZahav an idol nga bulawan nga baka. Pagkasunod ka adlaw Moshe iya ginyak ng mga Israelites makaurupay nga mensahe or balita. Ang Hashem karuyag magbuilderahin Mishkan ngan ngan kung din an baraan nga presensyahan Ginoo aadto iton nga Mishkan. Ngan iton nga Mishkan na mo nato gyap magdadara ang mga Israelites in mga korbanot or ang mga offering nera. Korbanot means offering. Shekinah means divine presence or holy presence. Our treasure. Ang Mishkan na siya ni lugar kung diin ang mga tao nangangadi para kan Hashem ngan magdadara kanera mga offering kanera mga halad or kurbanot. Ini nga mga halad or kurbanot asinit magdadara maghihimong rason nga igulog it Ginoo it iya mga blessings para mga Israelites nga pinagin nga mga pag-ampo nga mga halad iya Hashem papasaylong na iya hirahan era mga sala. Ang mga Israelites ikikipin nila nga treasure, precious treasure in their most precious treasure nga kundi na siya niyan Ark of the Covenant in the Mishkan or House of Prayer
nga dalukot ang tablets sa kadahan sa kuban Ark of the Covenant. 10th of meeting. Another name han Mishkan was Ohel Moed or 10th of meeting. Asya ni 10th nga kung di nagmimitit mga tao. In a sense, in nga Mishkan, asya ni kung hayan magmimit ang mga Israelites ngan ang Ginoo. Paano? Ang Ginoo magaya kang ka Moshe pinaagi Ginoo magaya kan Moshe ti but nga han kerubim nga kung di na siya ni adat tapit kaberhit of the Aaron an Ark of the Covenant ang kerubin nga duduha nga ni Moshe asyat magayakan it mga Israelites kung ano ginpapayakan ni Hashem. Donations please. Moshe nangaruhan mga Israelites nagyakan niya nga magkuanhera i-donate nira ang natanan na kailangan para matindog ang Mishkan or an house of prayer ang Ginoo. Kung hay nato mga ngadi nga nato it holy presence of Ginoo. Iyagab ginyak nan hira nga mag-donate bisan nga kailangan para panapton ng mga kuanim or mga kapadian or mga priest. Dito mga preset ka ng mga Katoliko kuan kay dito na siya dito kuan. At tanan nga mga religion Katoliko, Kristiyano, Muslim natanan ito tikang ito Judaism. Ira ito ginsunod kung ano-ano tayo pinanbubuhat nga diri siya. Tanagud pipilan subad dira pero diri na masunod-sunod siya nga commandment nga ayaw pagkuhan mga rebulto irat pinaka siya nga nagbabiolate nga siya at mga tao tanagud yan na patit kuhan karog na nira pwede na mag-asawa na daw kung babae nga babae lalaki to lalaki batay niya kanan santo papa nga era baraan daw kuno nga tao nga na siya kuhan ano ka pa iton leader hit kuan ano ka pa iton desecration hit ngaran it Ginoo paghahatagin dere mo upay nga kuan dungog it Ginoo yan na kay kailangan ng mga panap ng mga kuanim ang mga priest kasi tayo susuluton kada pagsisarbenera kanashem ngadtuhan Mishkan. So, ang mga Israelites nagdalira nga manguli ngan nagtikang hira pagtiro kan mga ginpapadara ni Moshe nga mga kuan, mga kailangan gamiton para tindugunan Mishkan nga ng mga panapton para himuon para sulod mga kapadian, mga kuanim, priest. Yan na. Ay Moshe nag-aruhin mga kuan. Ano ka pa ito? Ano ka pa ito? Nag-aruyahin bulawan, hin gold, hin pilak, silver. Ngan ade nga ibang nga mga mamahalon nga mga kuan, bagay, items. So gindaraan mga Israelites ang mga kailangan ni Moshe. Ginatag nera ginatag nga to Mishkan or holy place or house of prayer ang mga importante kaysa itera kuan nga itipiga era para kuan itera
itiro klarat kayamanan para era so era gin-donate ngagtuhan kuan house of prayer. Tika man din daw kuno inin nga mga kuan mga karekuhan nga era gin-donate. Ini nga mga karekuhan, nga mga treasures. Tika nga niya Egypt. Kay ang parao gintagaan niyan paraohan ay ita mga pronunciation ni parao based on Hebrew pero kung English parao pero na hiparao iya gin kuwan suhulan na niya mga soldiers di ba nakadamo ang 10 plagues siyempre kung ka may sakto ka nga pamurubot marang ka nga tinuod at ginuhit mga Israelites ano so ito mga soldier ni parao bagandiri na nasugot iya. So ano yung buhat para kay karugban ni parao nga ala nato ng mga Israelites kay nasing yang wala na daw niya kuno slave wala magtatrabaho para era. Tapos di rin na makakasabit era kuan kay kailangan na niya magbayad din mga bagong mga slaves kung gusto nera. So iragin ko kwento era mga karug nera ala naton mga Israelites para pabalikon nga imo nera otro nga mga oripon. Ang mga soldiers na dire pero gimbriberahan ko ang tagaan na rin kuhan sulan na rin ni Parao hin mga gold, silver para lanaton ang mga Israelites. Idin alam ko na hinabo ang kuhan Kriyat Yamsuf and splitting of the Red Sea. The moment nga nakatalawas na pagkuhan nakatabok na ang last nga Israelite tekang handagat gimbalik na ang Ginoo ang kondisyon ng dagat. So, ang bagan wall ng mga dagat nga nag-split, bumalik na. Nagkuan ng lampasak. So, ang mga nang susunod na mga kuan, mga Egyptian soldier nga nagsusunod nga nakatong kabrubot nga na ang dagat, nagkalulumos. Kaupudan mga gold, silver nga bribe ni Parao era. Pero ginhimo ang Ginoo iyay ni gin spit out ang mga kuan ang mga kuan karikuhan ang mga gold silver iyon kuan ng Ginoo gin impa pakompate kang ilaman dagat gin pa wash out nga tong gilid ng dagat tas gin panguha ini gin pamuro tinihan mga Israelites. Kay adto ra siya may himo nga partihit Mishkan nga kaupod kung ano ta ato dito. So the Aaron or Aaron first. Torah first. Yan na ini nga para siya nagahatag ato ng mga detalye about ano ang eksakto nga pamaagi para tindugunin ni nga Mishkan nga papaano ihimunan mga items nga kaupo dinin. Yan na ang Torah nagtitikang pagtutduha aton about han Aaron and the box. Ang box kung diin asya it mag-hold han lokot or han tablets. So that makes sense kay ang Torah asya it pinaka-importante. Kung babalik ko nato ng last week nga para siya and para siya kuan ano ka pa ito ang para sa Mishpatim ang kumadtuhi Moshe Shamayim ang mga kuan ang mga angels nakikikuan kay nuya hatag daw kuno hit Ginoo ti pinaka-importante niya nga treasure para hit flesh and blood nga tawo sa pinaka-importante Ginoo Torah kay siya blueprint of creation. Yan na ang Torah ginhimo before himo ng kalibutan.
So ang Ginoo idutduan niya Moshe paano himo nan Aron or ang box. Kaya Aron or box asyat pinaka-holiest nga object ha Mishkan. Ngan ito niya nga Ark of the Covenant may dat niya kalugaringon nga room. Ngan it na room nga kung di naato ito na box or the Ark of the Covenant, itawag ito nga room, tawag ito na iya Kodesh HaKodashim or baraan ng pinakabaraan, Holy of Holies, all for Torah. Hashem, ginyak na niya Moshe nga ang mga Israelites kailangan magpartisipar han para kuan pandayon ini nga kuan nga Aron or box nga natanan kailangan maghataghin small piece of gold para paghimo ini nga Aron or box or para mapa-open ini nga box para natanan in any way nga para natanan may danera connection han lokot or 10 commandments. 10 commandments tablets. Ang tableta. Ang duwa nga tableta kung diin nakasurat ang kuan. Diin nakasurat ang Aseret Hadebrot. Ang 10 commandments. Ang napulo nga suguan Ginoo. Yan ha, natanan nga mga Israelites, may dala na sharehan, Torah. So kung may daw isang tao nga diri kaya magbasa hit Gimara, pwede mag-studyhin kuan Mishnah or Chumash. It Chumash printed book of Torah. It's Sefer Torah. Sefer means scroll. Ada hit kosher na skin like kuan cow. Nakasurat it kuan it Torah. Asang it Sefer Torah. Kung Chumash ayat papel. Or halakha or Jewish law. So, kung may daw sa nga tao nga nakukurya pag studio, pwede iya magsuportahin mga yeshibot or mga school. Kung diin, dito nag-aaram mga kabataan about kuan mga holy books, divine book kit Ginoo. Kaupo dan mga libro or mga kuanhan mga sages, mga magtadong mga righteous na mga holy nga tao nga halos sa nira kinabuhi era gin spend para mag-study about it Torah. Tas na kami rin sarili nga kuan diri nga kuan in contrast or ano ka pa iton in against it mga nagkasulat Torah. Bagan expound ba gini-explain nila it mga something nga ito ra daw ko no 70 faces. Kada pagbabasa ning iba-iba't meaning kay bisang ka pa magtikang pag bata ka nagtikang ka pagbasa it Torah hasa nga mamatay ka binasa ka no waray kuan nga di waray ni makukuan kada kuan ni may danim may hibaruan waray katapusan it knowledge it secret knowledge nga nakatago ha Torah kay it Torah daw kuno masilarom pa kaysa it kaladman hit katubigan kilarom ya deep knowledge nakatago sanglit diriya nga masing pareset kuan nga kung paanot kuan paghimuhit kuan so din paghimit paano himunit it mga palayo ko so din master mo na ito dasyo siya naguditon ini study nga Torah mas
dapat yung mas mahabaruan kay nagtitikakwan matim aram itim kakayahan hinatagaan ka ginoohin kumbaga damo tayong papagbuksan nga gate sit wisdom hit Ginoo tim utok kasi labi na ako nakikita niya nga naniguro kang mahibaro sanglit kung dati diri mo yan naiintindihan yan nadamot nag-open ng mga wisdom it wisdom diri adat utok it wisdom tikang ha langit it you know it nagbubukas it wisdom it tawo diri to naada it tawo mismo tikang ito Ginoo yan ha or so kung may natawangan ko kurang pag-study diri kung siyempre diri natanan nga tawo may da kuan kumbaga may mga tawo nga maiyat makurit ko ang banera bagat siguro nakukuha na radyo de bandera kuan diri nakag-concentrate pag-study pero makartirat ibang bagay example business or ano pero kung about pag-study nga ni bagan waray good nera so in mga tao nga mga suga din pwede magsuporta it mga yeshibot or mga kuan mga schools nga kung din nag-aaral it mga bata about it mga kuan holy books and divine books or mga tao nga nag-study mismo mga kabataan nga kuan pwede mo suportahan dahil pag studio kay siyempre kailangan good man may naman tugap na ragasto kaya siyempre mga ngaon ito kakaturugan pero dahil nga luxury nga kuan ba enough to survive Torah para ito para it natanan so shittim wood and solid gold An box and Aaron was made of 3 boxes. Tulo daw kuno nga mga kuan. Tulo daw kuno nga mga kahon. And main nga kahon, usahan nga kahon, kumbaga pinakakuan nga kahon. Ginhimo ini pinagihan klase nga shittim wood. Tinatawag nga shittim wood. Nga an duha liwat nga remaining nga kahon and ni materials gold. So one of the gold boxes was a little bit bigger than the wooden box. So ano sa daw kuno nga kuan? Usa daw kuno nga box. Mas turod ako kaysa wooden box. Tapos so duha nga kahon nga gold, ano sa dako, ano sa guti, tapos an kahon nga kahoy, ada hambot nga han kahonan kuan. Sample kahon nga gold first, susulod lawatan kahon nga kahoy, susulod lawatan kahon nga gold. So totolo nga kahon. So natanan ito nga mga kuan an wooden one an kahoy nga kahon gin kuan iton masilyahan ning kuan gold. So wood kay no kahoy. Kaya no daw ko no unbox an Aaron di kang kaya no daw ko no an Aaron or an surudlanhan ko an Torah dere bugos nga kuan wala na bugos nga kahuning gold ano it minsahit Ginoo nga iya man ini asya man niya instruction nga an kahon nga kahoy between han duha nga kahon nga bulawan nga gold kay ano damon mga bato nini pero asya iniyan mga pera nga mga kuan kabatunan para i-remind
nga itora is a tree of life. See? Itora daw ko no as a tree of life. Pero hindi magkamiyadahin mo pa nga kinabuhi. Kailangan mo mabuhi batay kung ano it mga balaod or mga pamantayan or mga rules itora. Kailangan mo maging bagahin usang nga puno nga matubo nga diri mahunong paghibaro about Torah. Nga magpapadayon ka lang nga magtitikad ako pati yan imo Torah knowledge, ani mo hibaruan Torah. Siya na akong kuhan nga ito na talaga book of life na siya iton. Pero kung ko no an kahon na an kahoy nga kahon is not worth much. So kung siyempre bukan natin ano ka pa ito alasahon carrying the Torah kaya Ark of the Covenant man ito so kung may daw sa nga bagay nga inclusive gold boxes maaram kita nga valuable ito niya. Ibig sabihin may dako nga importansya. Nagtututdoin niya aton nga kailangan naton tagdon aton i-honor itat ngan respetuhon it mga scholar or mga nag-aaram bisan pa man kung pobre hira kay Torah haera bagahin ano ka pa ito an kahon nga kahoy han Aron han Ark of the Covenant nga deserve nga i-cover din bulawan. An wooden box nagre-remind aton nga itpag-estudyo Torah isugad hit usang nga puno nga namumunga in mga namumungahin prutas. Ang prutas san pag-studyohan Torah asya ini rewards nga matubo ngadto langit. May enjoy they will be enjoyed in nga mga reward nga mga prutas hitim pag-studyo Torah didto heaven. Besides it reward nat nga tatanggap nga niya kalibutan. Kaya nga niya kalibutan it Ginoo sistema Ginoo para aton impormasyon it natanan sistema it Ginoo nga ginhimo nga niya kalibutan reward and punishment. Kung masunod ka it Ginoo reward ka it Ginoo. Kung di ka masunod it Ginoo ipapanish ka it Ginoo. So kung minsan nasan kita nga wala kayo na daw la sugadhinin kayo na daw la hiya sugadhinin sampul wala kayo no hiya na priso buotan man adto hiya natanan nga hiya buhaton reserve naton kaya kita nga mga tawo di kita maaram hit picture
bagalak kita at nagkikita hit kuan, hit balay, makakita kat gawas, maupay, pero di ka maharap na anot na hinabo. Kasi manit tao. May danim impression na to sa nga tao, pero di ka maaram kung ano tiyagin bubuhat behind the background. Or ano tiya mga kuan, mga salang aging buhat, sanglit kayo naging papansit Ginoo. Natanan nga yung papansit Ginoo, bisan atong pagkita nga dira nera deserve. Kuan, fair and just. Kay maaram it Ginoo, it kuan it Ginoo, justice it Ginoo, fair and just. Waray kayamanan o karikuhan nga niya kalibutan. Bisan pa, bilyon, trilyon pa, bisan anong kadako nga kwarta. Waray halaga ng kwarta nga kaya suhulan it Ginoo. Kaya merit kailangan it Ginoo. Iya lang nga naghimong bugos ng kalibutan out of love para tao. Kay gusto niya magkaroon niya magbistuhin kaupayan para mga tao. Ang let, kung may nainabuhaton kinabuhi, siyempre minsan kitang mga tao, kay mga tao man lang kita, yan naman lang na tao, flesh of blood laman kita, kung kita, composition kita flesh ngayon blood. Siyempre, kung may nabunga diri magupayaton, mga nakakapakianak kita, ano ba timkuan, sala. Pero, dapat nato ni gampo, magpasalamat kita kay minsan, just as it Ginoo, nayakan nga, for example, mapigay nga tao, siyempre, makuri man, di man good, it perfect lamang good, it Ginoo, isang kamamatadong tao, may dagod ni mga kuan nga mga minuscule, mga gugtiyay nga mga sala. Di may iwasan. Pero di ibig sabihin nga marat kang nga tao, matadong kang nga tao, bisan may danim gugtiyay nga sala. Wala itong problema. Yan minsan, aging mahal kahit Ginoo, nasingit Ginoo, para talaga ni ma-enjoy, it reward, iti mo mitsbot oran ni mga merits and yung pag-studyon tora, paging maupay nga tao, pagsunudan mga balaw dit tora nga tikangit Ginoo. Siyempre may mga sala, siyempre kailangan, di ba, fair and just. Kung may lalim sala, kailangan kay punish. So minsan Ginoo tatagaan kita yung mga sakit, mga dako nga problema, para siya nito magiging kabayaran. Din nito aton magkukita ngani magkuro kita ngani maguti, pagka ngadto okay na dat kaputang. Di na kita maaging kuan. Tigamni it kuan impyerno, 7 it level at impyerno, ang 7 it level hit langit. It mga tao nga nagpapakasala, depende iton, di itong papreho. Diri nga parasit Hitler, murderer, nabudamuan milyon niya gimpatay. Tapos murder nga nagpatay no sa nga tawo. Iba ito era level. Sang itimpyerno damo ito level 7. Mangadto ka na nga nit level it pinakailarom nga level ka 7. Di ka na nga tumagawa sa ato ka na. Habang ang iba nga mga level, bisan ginamarang pero nga 1,000 years or wala concept kung ano kahit hilawig it panahon nga adto ra magsasaper, pero may da panera pag-asa ngadto. After nera ngadto makuan itira sentence, paras mad nga niya kalibutan. May da presuhan. Makuha mo na nga nito mo sentensya, kagawas ka na. Asya mangyap ngadto. Pero it mga tao nga mga righteous, may da nera word to come ti arabot nga kuan nga panahon nga kung diin waray sakit, waray jealousy, waray evil inclination. Kumbaga yung pagkatao talaga matadong mga anghel ba waray evil inclination. Kita nga mga tao kasi may danaton kuan, may danaton bagan espada nga kung din na espada, it's either to protect or
para magpatay to murder. Asa din bubot tim kalugar yung tim mo evil inclination, tim mo desire. Tim desire pwede magatagin kaupayan ha imo, sa tim maging kwan, kaupayan tim mo gindi desire, magatagin kaupayan para ha imo. Pero itim desire gihap kung maraot, magatagaping karaotan ha imo. So bagay ito yahin double blade. It's either kung ano tim paggagamitan. So kung it were to come, waray na hiton, waray na evil inclination. Maupay, waray na, maupay na tanan. Perfect it mga tanan, mga kwan, waray may mga sakit, na tanan, perfect for 1,000 years. Pagkatapos, ato na rahit, Garden of Eden. Ato na tumupay na nga to, enjoy it life. At kalibutan nga ni temporary lang. Ano bala it 70 years? Ano bala 80 years? Ipapalit nim hit kuan eternity kinabuhi nim nga kuan haligot la iton baka kita nagkukumperhin 1 second which is as a representation it bugos na nga kinabuhi nga nit bugos nga oras it bugos nga tuig kumbaga 365 times 24 hours. Pero kay according hit kuan nga to dadton tihilim nga gingukuan ni King David to no represent ni King David nga it 1,000 years it tawo, one day hit Ginoo. Pero magkamatay na nga na kita, there na kita ada test. Baga ang kwan ba kita nga mga tao, wala kita, bagat nag-i-examine kita sa kubit. Kwan, room. Yan na, kung gini-examine ka, alang naman yak ng kahit teacher kung ano it mga baton, it mga pakiana. E di ano pat gamit it test, kung yayak na nit, kwan, it test nga, oy, Moshe, it answer it kwan, na siya it answer. E di, kaya no ka pa nagpa-test. Pero kung mahuman na nga nit test, pwede na iya ka na imit ginuit mga pakiana ni mga pakiana. Kung nga kalibutan, kuhan, ano ka pa iton? Anit test. Ngayon marang kita kuhan kung ano. May mga bagay nga marang kita mga baton, may mga pakiana kita nga waray ka batunan. Nga ginulat maaram ngan kung mamatay lang kita, siya lang at masasabtan it kuhan mga baton. So, panayong kitahan kuhan, Ark of the Covenant. Pag-imon Ark of the Covenant. So, the angels. So, every box kailangan ng covering. Uncoverhan kuhan, Aaron, orang box. Tatawagon nga, kapuret. Nga kumbaga iya ba kuan ba cup kumbaga ha botelya iya cup ba nga imo tatanggalon para di ba cup ini nga box may daniya kuan niya kumbaga cup niya baga niyan may daniya cover pwede nim tanggalon tas siya na first bet kahon ba yan na solid niya nga good. At each end of kuan hit nga covering may duha nga statue hit duha nga anghel nga tinatawag na cherubin. Itera ito kahit taas 40 inches. So it roller diba 12 inches ano. So almost kuan almost to roller it kay tasit na mga cherubin nga itera kuan itera kabutang atot di ba kung ano sample pag imagine may rectangle tapos may duha nga nakatindog na statue it angel tinatawag na cherubin natindog ngatot katapusan ngatot katapusan usa makatubangay katapos an usa nga nawong an anghel may nawongin lalaki ngan usa nawongan anghel may nawongin babayi ngan era mga kuan an era mga pako bagan
iraging kukuan ba kung di ba kung nakongkat kuan kung nasingkat bagahit item kuan ba imo gini spread out kung ba sa McDonald's di ka kanang ulo pero nera mga pako ngadto forward ginpapag-join up ba papag-join up nera mga pako nga duduha kumbaga nagkakamay-ada hin shade bagan era gin protektahan it Ark of the Covenant so nera kuan wings stretch out above the Aaron or Ark of the Covenant like an umbrella. So, iragin ko ka na nera duwa nga pako. Ay papagpako, iragin ko kuan ng papagdugtong, tas din ko connect nga tulatan pakuhan duha nga anghel. Duha nga anghel han kalingit nga anghel. Kaya nag-ato bangay man hara. So, sheton. Yan, masing kita nga, nasa rin kuan. Na der kinuha mga idols. Inila, nag-uusaan lang ini nga kuan instance nga ang Ginoo mismo nagsugo about ini nga mga statue nga kirubin nga anghel ha Ark of the Covenant la maliban ito waray na instruction ni Ginoo waray na iton natanan iton nga mga rebolto abudat sara ito nara mga kuan iton di iton maupay nangalas ito Ginoo it na mga rebolto asa ito tinikangan hit kalamidad ngang kakorean hit kinabuhi aseton ay masingid Ginoo di ka na hebero ite mo leksyon pero kakatuig pero ka nga dekada nga nabubuhi may nagbago ba nim kinabuhi agit na pag linuhod-lohod hit na mga pinunas-punas iton nga mga rebolto nga mga kahoy may daba na bago itong kinabuhi lugaring lahat Ginoo din ang magaya ka naton kailangan itawo mismo at makakaintindi iton nga bagay nga ugod man ano pero nakaka-dekada nga bubuhi wari man na hinabuha kumbaga puro laman kuan wari ko peace of mind puro la problema puro la kuan puro la apenas unta kuan la ko na ba nakakakungkuan lakot kinabuhi bagan kain to kala ko bagan manok ano ba't kuan ini nga kinabuhi ibainit kinabuhi hit mga pobre nga nag-i-study tora kay hira itira nakikita ang kaupayan lang na tarang kay maaram hira ha nga itira gimbubuhat nag-i-invest hira itira tayo nga niya kalibutan kay maaram hira nga kumamatay hira itinod nga kinabuhi asya pala itpagtikang na kung diin damo itira mga investment na hira gimbuhat it era mga reward nga era may enjoy pagkatapos nila mamatay nga niya kalibutan sanglit nagpapasalamat hira nga so rini always thankful hira and grateful hira bawat adlaw asya era kuan era pagkita pero mga yano nga mga tao nga puro lamang rebolto asya nit ka Korean nit kinabuhi nga pobre nga waray mo pa peace of mind malipong papel, may mga problema, may sakit, kuang, kung ano-ano, na takurian, agi hiton hit mga rebolto. Kay, kung it na mga rebolto, mga kayakan la ito, masing net, iyayakan na siya mga rebolto, kung mga kayakan nito, itiyayakan nga siyahan. Mahawul na pag tinukdawon, palingkur gadak niyo. Sheton hit yayak no sang nagmakita mga rebolto bagang makuang kulit mga nawong bagan makukuha mga kuan na kaya no nahawalan na pagtunok dahon pero waray mga sulod mga kahoy la iton waray iton mga importansya angay la ito igsungo gabay mo na ito igsungo it na mga rebolto kung nagluluto kang kanon kaya magagamit ang patiya yun gamit kahoy sungo nit mga tao nga nagpapadayon hit na mga rebolto tigamnin nga ako niya kang potro kung yayakan nadir Ginoo mga rebolto number 1 it niya nga kontra hit Ginoo mga rebolto kay asya ito total rejection nga nag-i-exist tiya kaya ano kaya nagyakan mismo nga nasing iya nga nadir hit mga rebolto usalayat Ginoo no one beside me
Katapos sige kahit mga rebulto, ibig sabihin, di ka natuod nga yung Ginoo nagyakan ito nga first commandment. Nga, kuan. So, total rejection ito Ginoo, total rejection ti existence. Ngan, kuan, bagan, damot mga sala nga, kakibat ito nga rebulto. Kay imo ging kukuan nga, ano ka pa ito, Ginoo, di rin niya kaya mamalakad, mag-roll. Para sa Bathali ba, di rin niya kaya, para sa presidente nga, di rin niya kaya mag-roll hit bugos nga, kuan, bansa, nga kailangan niyahin mga minister, or mga, kailangan niyahin mga kung ano-ano nga mga alalay. Kay, ano ka pa ito, di rin niya kaya kay limited lat iya oras. Ginoo, di rin kaya. Out Ginoo, di rin kailangan ng sugad. Kaya Ginoo, may concept man at unlimited time it Ginoo. Wala, di mo yung di mo ma-describe it kung kahit Ginoo, di rin sa klawit it time. Kaya it time mismo nga, kita na adlo kita malagay sa Ginoo, wala it concept it time. Kaya naghimo it na time. Kaya basta nga ni may butang, may physical nga bagay, matter, mahida time. Kung mawaray na nga ni time, kita nga ni nga bugos nga natanan ng mga star, planet, natanan, patit light, natanan nga nagkukanim. Waray na hiton. Waray na. Basta nga ni may da time, may da matter. Asya iton. Ang ginimong ginoong kalibutan, kailangan niya mag-gimon time. Kasi at naka-envelope, side by side. May da nga ni time, may matter, may time. As ito dimension it physical. It is spiritual beyond the matter iton. Pares kung nag-iinok ka, pero pala ka segundo, damo-damo na mo inok, damo-damo na naging kadtuan. Bangan mo inok, bagan usa ka tuig, or di kaya usa ka bugos na kinabuhi nimo, tekangan bata ka pa, tas tigdala nimo inok, naging dako ka na, tas kumadto ka, damo-damuan, damo ng katuan, bagan nimo inok pang 5 minutes, usa ka tuig din nga kinabuhi. Nahigda ka la. Siya ito concept it kuwan. It's soul, it is spirituality. Dire itong bounded hit kuwan. Dire yan kumbaga, it matter, adala ito time. Gumawas na nga it matter, spirituality, magawas ka na kumbaga, bagan, presuhan, nga that room. So, kung it matter, nakabound at time. Siya ito, beyond it, kuwan, magbiyan ka na, di ka na kumonit time, spirituality na to, which is higher nga dimension. Siya ito kung adot mga kuwan, damo klase nga kuwan. Kasi ito iyayakan nga, pagkunit mga rebulto, dako itong damot mga kakibat nga sala. Direlate number 1, it pinakadako nga sala, total rejection it existence it Ginoo, nga nag-i-exist Ginoo. Kaya ang Ginoo mismo nagyakan, pero ikaw, imbes nga mamati ka, dikmaram kano dere ka na tuod, nagpapadayong kalagihap. Bisang ka nga maaram ka nga asyat pinakagrabe nga sala. Kay total rejection ito Ginoo. Kay himpapakuan nim nga ang Ginoo waray nagyakan. Kumbaga gimbubuwan nim, nagbubuwa ka, imo gin pangbubuwa nga, imo gin kukuan nim nga, wala itong magyakan ng Ginoo, siya nagkukuha ko nga kuhan. Imo gimbubuwa nga nagyakan ng Ginoo. Imo re-reject ka nagkukuha ng Ginoo. Ibig sabihin, gusto na mo magkuhan. Man to man. Kumbaga, kurag dim kalabanon talaga at Ginoo. Di rin man na siya itong giniisip, pero siya itong gimbubuhat. Lugaring nila, di kinakaintindi itong gimbubuhat. Pero kung imo iisip mo itong gimbubuhat na mga rebulto, pagkuhan ito, parang nga pagkuhan mga rebulto, kung imo sipon ni nilarong, asya ito, karoeg nimo at kumalaban hit Ginoo. Kaya imo yung question, iya existence. Yang Ginoo mismo nagyakan, ngayaw hiton, kay jealous gadhiya. Katapos asya lang kapitin bubuhaton. Sige daw, ano timi mo nga rason? Tiga, asya takwan lagi. Hindi kung mamatay ka. Isa ang pala papakyanat, Ginoo kayo ka nagsisinambawot ng mga rebulto. Ano't imibabaton? Anong imibabaton? Dahil nga kayo natuda kang Ginoo. Asing Ginoo,
Oh, ano first commandment? Mangat first commandment. Oo, Ginoo. Eh, ano man itim kuan? Bisan ano nga excuse, diri ka talaga makakahimong excuse. Eh, klaro nga durod ya kan Ginoo at mga rebultos nagpapadayong gamit ng mga rebulto. Oh, ano tim kuan? Waray, natudas na. Diretso ka na nga to. Kumbaga, nakakuha ka na. Ano ka pa ito? Naka-express. Express ito nga tipakadto ka impyerno. Waray mo na kuan. Siya pala, waray na. Eh, siya pala, grabihan nga, dakuan nga sala. Pero kay agi tim ego, agi nga di ka nag-aaram, di ka pa nga namamatit, nagyakanit mga tao nga nag-i-studio hit Torah, di ka pa namamati, itaas pati mo ego, nga, kung itaas mati ego nga, dere ka karueg mamatit ibang nga tao nga nag-aaram, dapat ikaw mismo mag-aram, ngan, pamaturan nimo kung tama ba or dire tim ginyaya ka na imo. Yan na. Kung sige ka la, di ka pa namamati. Dako pa tim ego, di ka pa nag-i-study. Katapos magmamakuan ka pa. Kareg mo kuan nga sugadinin. Ano kaya siya ito't may nabuhay mo? Ayaw pag-isip nga maging mo petim kabutangan hit kung mamatay ka. Asyahan nga ning babato nun about it na mga rebulto nim. So, hugging angels. Holiday hit Pesach, Shabbat ngan Sukot. Ang curtains and Kodesh HaKodashim oran ko Kodesh HaKodashim or Holy of Holies kung diin asya ito turum kung hain na ito Ark of the Covenant kung diin ano ka pa ito ang tablet ang duha nga tablet ang Ginoo ang lokot dungad tuwan Ten Commandments alat sakob tikang hit Ginoo i-go-open ito nara. I-go-open ang kuan kortina. Yan na. Ang mga Israelites, makikita nera ang Aaron, Ark of the Covenant, ngan makikita nera it milagro. Makikita nera ang kuan, nga ando duha nga cherubim or angel were at the opposite ends of the Aaron cover. Kumbaga, to right, kabilaan nga kuan cover. Ngan, makikita nera nga miraculously, milagro nga, nag-move together ang duha nga cherubim nga hug each other. Nga nagsisimbolize hit paghigugma ni Hashem hit mga Israelites. Rings and poles. Attach it kuan box an upat nga golden rings, one on each of the narrower side of the Aaron at the corners. Ini nga mga poles, ini nga mga kahoy nga mga kuan ba? Mga kuan. Ano ba tawag it poles at kuan? Mga kuan. Asya ko kuan. May da mga kuan daw kuno bagan mga rings ba nga naka-attach nga dahil box kay bagan isusulod ni meton nga mga kahoy kay di ba sahon man kay mabugat man nga box damo man tambo magkukuan sang may da kuan nga nakakuan nga ring nga dahit na box na Ark of the Covenant na isusulod ang duha nga kahoy nga iglaba para maalsa nera ngan ini nga poles gintatawag nera nga badim. Ini nga mga poles, ini nga higlaba nga kuan kahoy nga ging cover din kuan gold. Moshe's Torah. So an Aaron, ang Ark of the Covenant, ang box, ginimo ito niya para maging kuan hit kuan. Aseret Hadibrot, and Ten Commandments, and Lokot.
ang duwa nga tableta nga may kuan nakasurat nga Aserta de Brot and 10 Commandments nga kindara ni brought down then losad ni Moshe tikang Har Sinai, ang bukidan Sinai. Yan ang separatora nga ginsurat ni Moshe, pinaagihan instruction ng Ginoo ato gyap nakasulod. So ang 10 Commandments ang duha nga tablet nga nakasurat ang 10 Commandments pati ang Sefer Torah nga ginsurat ni Moshe atot sa kubit Ark of the Covenant. Hidden treasure. Ay naman daw ko ng Ark of the Covenant yan na. Where is the Aaron today? Ay daw ko ng Aaron yan na. May datulong nga opinion. Naya ka ni Rabbi Eliezer nga gindara daw kuno ito ngadto ha Babylonia, which is the present day Iraq. Nga dahan siya nga gindestroyan Babylonian Empire and first Beth Hamikdash and Holy Temple. Asya nito opinion ni Rabbi Eliezer. Ang ikaduwa nga opinion kan Rabbi Yehuda nasa ring daw nakatago daw kuno ito during han time first Holy Temple under its original place in the Kodesh HaKodashim. Ibig sabihin daw ang Ark of the Covenant nakatago mismo nga tuhan room na, di ba, an room it na Ark of the Covenant nga to, di ba, it kuan it Beth Hamikdash. Ito nga Ark of the Covenant may niya kalugaringon nga room nga gintatawag na Holy of Holies or Kodesh HaKodashim. Nakatago daw kunot nga to iya original place. Tapos ang ikatulong opinion, ani ba nga mga rabbis nayakan nga nakatago daw kuno ito Temple Mount under daw kuno hit kuan under Darhom ilarom hit kuan hit room nga kung din atritugin ko kuanan mga wood para gamiton pag kuan nga to misbeyak hot bread. Every Shabbat ang mga kuhanim o mga priest masa ko birha Mishkan nga may da 12 nga loaves of bread piraso in bread. Ini nga mga loaves o of bread which were not hametz were called lekem hapanim. Yan irene bubutang adto shulkan or nga dahan table ang mga priest kukuhaonan bread iray bubutang nga kung diin nakabutang adtohan mga trucks tikanghan previous Shabbat. At the same time, bubutang niraan mga bago nga mga lekim hapanim, mga bread nga dahan kuan na mga rocks. So miraculously ang mga week old an usa na kasi manang kuan nga bread yan last nga Shabbat mapasulag gihap han pagtanggala.
Bagan pakiramdam ni mo nga bagan tigang palaha ubin instead of a week before. Sabi kung tingnan ko baka bagtik-bagtikan na itong bagahin ice. Pero waray miraculously mapaso-paso pa ya nga bagayan bago nga kuwan hungkat ti kangit oven. After nga kuhaonan mga bread, tuturo nga niton among the kuwan mga kapadian. An bread very special ito. Kay an priest usang nga padi, an usang nga kohen nga makaon hingguti ilang amount magiging busog-busugan. Bagalahiyahin kumahonin entire meal nga di ba isa pag kumaon ka ng entire meal may sura, may utan, may prutas, damo tim kakaonon an mga kohen makaon lang guting nga peraso an bread an mga kuanim ngayon damo ini nga mga kuanim hindi nila dua tulo dere damo nira kaya yung mga kuanim ti kang ini tribe ni Levi yan na pagkaon niya rin guting nga partihan kuan busog na busog hira shulkan or table ang shulkan ano yan ni materials 7 mood lagihap tapos rectangular in shape nga covered in gold hayigbaw may da dekorasyon bagahiyahin table nga may mga na may da corona may da ni kuan may da ni gold rings nga naka-attach nga daan mga cornerhan table legs so when traveling kung maglalakaton hera ang gold covered nga wooden pole sa susunod tuhan puan mga rings nga naka-attach nga dahan table legs ang mga libiim asya ikukan nera para ma-lift nera ngan madara nera an table 6 and 6 an lekim hapanim lobes kumbaga an kuan ang dosing nga lobes of bread were stuck 6 on one side of the shulkan and 6 on the other to keep the beds from getting moldy during the week. So, may da nagpaka-extend nga kuan. So, kumbaga, baw-baw hit lamesa, di ba nayakan kita nga, bagan may mga extensionan kuan, an table, nga bagayan may corona, tas an kuan, an bread ni pagtumbaw-tumbaw unom nga tumbaw-tumbaw nga tulad an side unom nga tumbaw-tumbaw nga bread so may da so dere matutumba kay may daman niya bagan di ba nga ni bagan may mga corona table o dito ibubutang sang dere makakahulog. So bagan makikita nimo bagan may duduwa nga tower hin kuan hin bread kay di ba unom nga gintumbaw-tumbaw unom nga gintumbaw-tumbaw so makita kan lamesa bagan duduwa nga tower bread with horns and lekim hapanim nga kuan no kamets unleavened na kuan bread
may daniya kuan, iba may daniya unique nga shape. Kaya niya ilaro mini flat. Tapos may daniya duwa nga raised nga sides nga extra pieces of dough called horns. Kumbaga makaka-imagine ka mo rectangle ano. So rectangle nga bread. Ang bawbawan bread bagan may duduha nga letter C nga nagatubangay nga tot bawbaw nga porma lagap nga toin bagan rectangle. Yan na. Ang mga breads gimbebikin niya iron baking pan para ma-forma para pa-preot era shape. Kung after nga makuha na ran mga bread tika nga oven, an mapaso-paso nga tinapay, ibubutang nga tuhan gold pans. Tapos, until nga, dadon na harang nga tuha, kuhan, nga tunahan table. Ibutang na harang nga tuhan sulkan, nga tuhan table. Gold spoons. On Shabbat, when ginkukuanan dosing nga fresh nga kuan lobsit tinapay imbubutang nga tuhan table nga tuhan sulkan may duha nga golden spoons duha nga kuan spoon of levuna tapos frankincense a spice nga gimbubutang gap nga to put there as well. So ani ni class bagan makaong ba? Ani sura ni bagan makaong nga may naka-attachin karaptanin kutsara. So ito nihira may da usa nga bagain bagan makagutay nga makaong kaong bagayang kabo pero diya kabo. Gold diya iya sulod levona ano sa frankincense nakatuya ambut ngahan table nga tuhan sulkan or table tas duha nga pail bagan duha nga tower nga mga tinapay tas ambut nga asyad to nga duduha nga bagahin spoon gold spoon nga ano sa may levona ano sa frankincense. So bubutang lat nga tira for all week. So pag-abutan next nga Shabbat, ang mga luma na nga mga old nga mga likim hapanim, ang unom nga kuwan, ang dose nga unleavened na kuwan, bread, siyempre tanggalon at nga tuhan table, nga daan bread table. Patigapin nga mga gold spoon, ini nga duha nga gold spoons, were replaced with other spoon nga may da fresh nga lebona. Tas an old nga lebona kuwan nga to kakatuhit kalayo ha mis beyak. Kung din kukuanit mga offering. The menorah 7 lights. Kada adlaw an Aharon an Ark of the Covenant na Aaron nga I'm sorry dere Aaron kundi Aharon. So dere an Ark of the Covenant ni Aaron which is the Kohen Gadol or the high priest iyan kakalayuan ng menorah ngadton Mishkan late afternoon. Ang lamp stayed nga malamrag naglalaga throughout the night bugos nga gabi. Ang menorah or candelabra may daniya 7 nga lights. 7 nga kwan ba surudlanin pwede kandila,
yan na, bagang kandila, pero dati, ang yung bubutang, kuwan. Ano ka pa iton? Olive oil. So, pito hiya, nga surudlan. A block of gold. So, ang materialis and menora, Moshe, gintikang ninian, tikang hin usa nga block of gold, usa nga blokihing gold. Kimpakita ni Hashem kung paano ipakita ni Hashem kang Moshe kung paano imo nga minora nga kung ano iya final outlook. So kay ang minora nga para pormaon ti kang ano sa nga blokihin gold makuri, it was simply too hard para usa nga tawo paghimo. So ang Ginoo giyan ni Moshe nga ikadto daw kuno ang bloke ngadto hit kalayo. Pagkatapos ang Ginoo naghatag kuan mo pa nga kuan naghimon usa nga milagro ngan paggawas tika ang kalayo ang blokehan gold paggawas niya may na mahusay nga menora exactly the way nga ginpakita ni Hashem kan Moshe. Aniya kitas ano ni tsura ini aniya dimension ang kitas niya 6 feet high or 3 amos. Kay 1 amos kuwan. Ano ka pa ito? 2 feet. Kumbaga, ang menora niya kay taas sugad hit usa kay taas hit usa nga kuwan adult nga tawo nga hitaas 6 feet. May daniyan ng 7 bowls at the top nga bubutanganin 7 bowls nga adot igbaw nga bubutanganin kuan olive oil pinaka quality tikahan first drop nga gin press nga mga best olive asya tika kadtuhit mga kuan. Katapos ano wicks an bagan kuan niya bagahiyahin wicks bat kanila kita kandilet na busag nga bagat tigot gimbutang gyud ngadto. So may daniya kuan an kada kuan niya bagaya may branch 6 gracefully curving branches. Bagayan mga sanga nga maupay ka curve di ka nga pinakaubos sa igbaw na luwat kaduha nga kuan perit sanga nga maupay ka curve igbaw na luwat kuan so maupay hiya ngan so and bottom of the center branch was a 3-leg square 3 at the bottom Manila Roman branch ang center branch may datulong at square base tulong at 3-leg square base. A great light. Etora always ngaging hukumpare hit lamrag. Ang menoras light ginre-represent niya ang Torah wisdom nga parahan mga nag-i-studio ini. Ang Torah naghatagin lamrag pinaagihan kinabuhi
Ang Torah nagatagin lamrag para kinabuhi pinaaging paghatag aton hinhibaro ngan muupay nga pagintindi, wisdom and understanding para maintindihan naton kung ano't karuyag hit ni Hashem. Asya ito, it's sekreto para hit great life, maupay nga kinabuhi. Dekorasyon. Hanatanan nga item nga nakadtuhan Mishkan, an usang nga may pinaka punuhin ko ang pinaka maupay nga decoration an menorah. An 6 kuan. Ano ka pa ito? May daniya kuan niya 6 branches pero pipitoy nga kuan. 7 balls at the top kay may naman niya but nga. Ang Torah naghatag ng instruction about han mga dekorasyon ngan paano ni itiya tsura ngan kung hanin niya ipaplastar. So may datulong nga klase nga dekorasyon ngan kuan menorah. Gibeim, Kaptorim, and Perahim. And Givim, ano yan sura, bagay ang cups. 22 naran na tanan, nga da menorah. Tapos, ang Kapturim, ano yan itsura, ball shape hiya decoration, unsin hiya. Ang Perakim, kwan hiya, rose petal shape, flowers, nenin hiya, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So natay nga decoration, may decoration. So may the small almond shape design kada usahan dekorasyon. Kadahan GBM, Kapturim, Perakim, may daniya bagayang butelin almond. Location. May the flower or Perakim han ilarumhan menorah right on the menorah base, diba? May daniya kuan 3-leg square base ngayon igbawan kuan may daniya kuan may daniya Perakim ngan 2 tefakim upward a small bowl and flower one inside the other. And duang atifakim higher was a bowl. 2 of the menorah's branches came out of this bowl, one on the right and one on the left. 1 tefak higher was another bowl, and next to nga menorah branches came out of this bowl. So kada kuan kung magkuan niya may daniya bagang kuan bowl nga ang gisasangan di ba ang tulong nga sanga nga paper nga sanga nga pa kuan payo. Agad diayo pero bagang tuluhay nga sanga payo ngadtuhan but nga bagan may daniya bola. At the top each of the menorah branches were 3 cups, 1 bowl, 1 flower, and a bowl into which an oil
and olive oil again bubutang. And Mishkan walls, building beams. And building beams, ang mga beamsan kuan, mga poste nga dagko, tika nginihan shitim trees nga gintanom ni Yaakov didto ha Egypt. Asya ni nahimo nga pader or wallsan Mishkan. Ang mga puno cut into kerashim. Kundi ani tsura rectangular beams. Rectangular beams niya. Ang kahilaba 20 feet nga niya kadakmol, aniya kahilapad. Imagine ha, 20 feet. So almost tulo ka tawo, sobra tulo ka tawo nga higtaas. Kahit taas si Dorita siya. Naniya kay lapad 3 feet. O kuan tulo ka roller. Imagine tulo ka roller. Nga ging cover din nihin, ging plated din nihin gold. So ngaton nilaro may din niya nga kuan. 2 thick pigs stuck out from the bottom of each beam. Kumbaga siya ni tiyat may mga bagayain. Kumbaga kuan kamot saksakan na no nga kuan duha. Bagan may daniya kuan niya o di kaya bagayain fork duha. Atot ilaro may daniya bagan duha nga ging kuan para ikukan mo ya susudlan. Bagay kumbaga charger bagay tadat na duduangan nalapos ba. Asya to niya. Long stick called briyak. Na ikakadito yung center holes of all the beams para ano mga kuan na tanga kerashim naka-place in maupay ngan kuan maupitera kabutang. Ang mga pegs on the base of the beam fit into the adanim. Anot adanim? Adanim, mga solid blocks of silver ito nira. Mabugat itong duro kay solid blocks of silver. Nga may the hole in the center for a pig to fit into. Kay kada beams man may daduduan. No? So, ang duwa nga blocks na silver, pag i-join mo, bagayin ko ba? Lego. Kung mo nga ni, pagdugtungan, tas nga tuan beam, susulod, maglalak. Each beam was held in two place by a two adanim. So, kada poste nga may niya duwa nga, bugan, sungay-sungay nga tut ilarom, nga at may but nga duwa sungay, tas ikukan mo nga tut duwa nga bloke, nga dagko in silver block nga may buwabot nga, tas ikukan nin para maglock. The building. Ang Mishkan building, ani shape rectangle. May daniya tulong walls made of the kerashim, which is kuan 20 feet high and 3 feet wide. Nga kuan, the fourth side was left open to be used as the entrance. So, kuan niya, rectangle, pero bagay nahimuyahin, bagayan alasid ba? Di ka alasid. Bagayan gindugtong-dugtong na mga beam into rectangle, tas ang last nga part abre. So para ma-assemblean Mishkan walls and lebeim, iragin place and 40 nga adanim or 40 nga solid silver blocks nga may buwabot nga in a straight line ngan ginfit ini ang 20 nga kerashim on the top of the adanim.
Asa kay piniraging buhat nga tuhang kalingit other side. So yan na may din ako naglabang labang nga side and rectangle. Right facing north and one left facing south. So tapos in between these two walls made the back wall. So 16 liwat nga mga solid blocks nga kuwan fitted in 8 nga kirashim. This wall was in the west, right side up. Kung malida ko not usa nga tawo nga shishik niya at lulab but it holds upside down, gin-perform ba niya nga tama mitzvah? The answer is no. Because the lulab has to be held in the direction that it grow. Okay. Paano ba sasabtan nga mitzvah? Kailangan has to be done right side up. We learn it from the beams of the Mishkan. Ang Ginoo, Hashem, may niya strict na instruction paano ikukunan beams put up nga ipuput up in the direction they grow. The part of the beam that had come from the bottom of the tree is at the bottom of the Mishkan. This rule applies to all the mitzvot. So kung hangin direksyon nga kuan nga tumubo ng mga kayo nga gamit ato direksyon, keeping the wall steady and strong. Tabaos were hollow gold rectangles that fit inside slit cut into the top of its kerish. Bagahayahin kuan ba? Palaman. Mga palaman niya, duha nga kao, di ba no? Bloke. Example, duha nga bloke, may danigin mamartilyo nga bubutang nga kuan, something nga hollow gold rectangle, singa kadatbot nga igbaw kay para humuot. Paran kuan kirashe mahuot nga magstay here together and para maging stable and wall. Nga para mas maging matibay pa ini and walls, may the 5 feet from the top of the kuan kay hunahuna and kay tasin niya 20 feet high. So tika nga nikbaw lusad ka lang 5 feet, may the kuan, may the gold rings ngan gimbutangan hin 2 half pipes, one each side of the ring. So kuan asa ton era gimbutang. When all beams were put together, looked like there were a gold pipe running across the back of the wall near the top and one near the bottom. Kaya di ba 5 feet from the top, 5 feet from the bottom, may daniraging butang nga mga rings. May daniraging butang nga mga rings nga kumbaga kung makakamaging kang pipe ginto nga hiya gin slice ya kuan longitudinal, direct cross but longitudinal. So bagayan hilabang nga kuan. So sheton tapos may mga ring nga kung di na siya susudlan para pang pahuot ng maging matibay talaga ra. Pero adto hira kuan lagab gold plated lagab perat gold pati ang rings on the top and the bottom. The pole that bends. Take a straight wooden pole and try to bend it. Imposible.
Na example may da pole nga kuan kahoy nga pole as imo kuan siyempre da ko hiya paano mo tiya mapapabindi man ito ni parehas kit bamboo tree nga stick it bamboo tree nga dire anda ko nga stickan mo sa nga sangala pwede mo hiya ma bend pero kung pole nga kahoy nga rectangular di mo makukuan. Yet running through the center hole of the beams of the Mishkan walls was one long amazing beam. It went through the northern wall, and when it reached the western wall, it bent. It passed through the western wall. When it reached the southern wall, it bent again. It passed through the beams of the southern wall. The miracle happened many times. Every time they took apart at the Mishkan again, when they put it back, each time they put the pole, it bent again. Bakit? I don't know. The pole that bends. I don't know. The entrance atubangan ng Mishkan building was the Masak, a multicolored curtain. It hung on 5 wooden beams covered with gold. These beams were supported by copper, and they had a gold cord wrapped around them. So, siya gihap. Beams. The Kodesh HaKodashim, the Holy of Holies, only hit Yom Kippur, and Aaron, Ark of the Covenant, thou stood in the most important part of the Mishkan building. The back section called the Kodesh HaKodashim, or the ambaraan ng pinakabaraan, ini nga room, ini dimension 10 amos by 10 amos or 20 feet by 20 feet. Nga duro ni kakuan, kasagrado, ka-holy, nga no one was allowed to enter it except on Yom Kippur. At Yom Kippur, Day of Repentance ito niya. The holiest day of the year. So, kada Yom Kippur, pwede lang makasakuban Holy of Holies or Kodesh HaKodashim and Kohen Gadol and High Priest. So, nakaseparate from the front section of the Mishkan, pinaagihan multicolored curtain yung tinatawag na paroket. And paroket, nakahanghiya on a 4 gold-covered wooden beams. So, siya ito niya. Nakahanghiya, han upat nga, kumbaga may da upat nga beam, abot nga han rectangular nga kuan, walls, abot nga, baga square ya, 20 feet by 20 feet, tas nga ton kakuan, may da upat nga poste, nga asyat bagay kuan, bitay. Gamit na, bitayan multicolored curtain. And paroket hang on 4 gold covered, naka-covered, kumbaga naka-covered hiya in gold, plated hiya in gold nga wooden beams. Each one rested on one silver aden. Diba? An aden na siya ito ang kuan. Bloke. Bloke silver nga, bloke nga may buhabot nga. Jar and stick
and oil. Besides sa kuwan besides sa Ark of the Covenant, may iba pang mga objects na nakadtuhan Holy of Holies or Kodesh HaKodashim nga room. Ano sa a jar of man or manna and heavenly food nga tikang halangit nga for 40 years na siya nera pagkaon. Asya naman nahulog tikang halangit heavenly food nga siya pagkaonan mga Israelites nga nakatwera disyerto. The walking stick of Aharon. Ini nga walking stick ini yang kwanti kang kan Adam. Ang ginatang Ginoo kan Adam. Asya gapin ni ang gingamit ni Kuan ni Moshe. Which miraculously sprouted almond blossoms at the time of Korach rebellion. So ato daw ko nga Kuan may namukad in Kuan almond ang time of Korach rebellion. Tas ani katulo ang shemen hamishka anointing oil nga siya gagamiton pag anointing mga kings nga mga high priest. The Kodesh left, right, middle. Tubangan ng section ng Mishkan building ang tawag iya Kodesh. In it to an table, the shulkan table, menorah, kumbaga shulkan siya niyat bread table. Menorah and 7 kuan hiyang kuan nga bowls nga asya tiyabahan ko niya candelabra and small golden misbeyak. So pagsakob nimo entering the Kodesh, the small golden misbeyak stood 10 amos from the entrance. 10 amos. Asya niya kuan. In the middle of the room. And shulkan and bread table and the menorah were farther into the room. 5 amos, 10 feet from the Kodesh HaKodashim, with the shulkan on the right side and the menorah on the left. Golden crowns. And the Aaron, Ark the Covenant, the bread table, shulkan, the small misbeyak, all had a gold band around the top looking like a crown. Why just this? Kada the crown daw kuno nga nakadatigbaw different type of leadership nga mga Jews may ada. Ang Torah, royalty daw kuno ito. Ang crown on the Aaron o nga dahan Arkabrahan stands for anyone nga nag-istudyo in Torah. Ang Shenet Coronahan mga Torah leaders or mga sages. And ini nga corona Shenet pwede makomparet na tanan nga pwede ma-earn kung mag-study ka in Torah. So it doesn't make a difference kung tikang din ka nga pamilya. It doesn't make a difference kung gaano ka kariko ka pobre. The crown of the Torah, the crown on the Aaron can be earned bisan hinong nga tawo nga may dedikasyon haya kalugaringon para magibarohin Torah. An koronahan shulkan or an koronahan bread table stands for the royal line of King David. An shulkan paldhin duha nga kuan, duha nga bread symbolize food and prosperity. An hadi and king is the nation's leader.
and may niya responsibilidad para han ekonomiya nasyon nga para himuon ang kinabuhian mga tawo prosperous, maging maupay. Ang koronahang Golden Miss Beyak, which stood in a place where only kuhanim were allowed to enter, stands for the royal line of kuhanim han priesthood. Asya niyan mga anak ni Aharon. Hirala and allowed mag-performance services ngadtuhan Hekal or Mishkan building nga para magbornhan mga ketoret on the Golden Miss Beyak. The Yereot coverings. Ang ropan Mishkan ani material Yereot. May datulo nga Yereot. Ang pinaka lowest one nga imo makikitan in Mishkan, looking up kung nakita ka nga to ceiling, is it was made of multicolored cloth material. Multicolored diya. And ikaduha nga sandwich in between the bottom and the top of Yereot was made of goat hair. So ang nakadambot nga daw kuno made gamit ang material asin kambing. And third nga dan top, beside dan top, gin red dyed. So red hiya nga gin dyed hiyahan ram skin, was made of a red dyed ram skin. So ang panitan ko an ram gin ko niya gin dyed in red asya to niya. And then the multicolored skin, so combine kanan red dyed ram skin and multicolored skin of the takash animal. Ginamara ko ano nga takash. Traveling tent. The Mishkan was like a tent. Have you ever gone camping? Nag-camp na ba kamo? So, pagkaaga, imo puwan, ipusong tayo mo tent, ipupuld nimo, di ba? So, pero may dalo na, no? So, ang mga Israelites, sabi nagtatravel na disyerto, pero may niragin dadaran era Mishkan. Na era would taken apart, ayan, kung hain nera, ang mag-i-stop, i-rebuild nera otro. So, kada ang mga Israelites na biyahe, ang mga Yereot were taken down and folded. So, ang nakatong mga bawbaw ng mga cloth, mga coverings, yan po fold nera. The ceiling. Ang ceiling may that 10 nga pieces of multicolored cloth were made. Each one looked like a very long scarf. Okay? Di ba't long scarf, rectangular nga pahilaba. Ngat kahilaba, 56 feet. Ngat iya wide, 8 feet. Halapad. Then 5 of these pieces were sewn together. So, intahi. So, may daka na 2 larger pieces nga may niya dimension nga 28 by 20. That's wider than many homes. Duha nga large nga pieces nga laid side by side to connect them. Paano i-reconnect? May gimbutangan ni rahin 50 nga gold hooks ngan 50 loops nga gintahi ngadtuhan mga large cloth. Imagine nga bottom of a shirt with golden hooks instead of a bottom. Kung nga bagay
bagang pa-letter S. So siya iton, instead of buttons, di ba buttons kuan circle, di ba? Mga botones. Nera, may da niya kuan loops, may da niya bagan nakagintahi nga bagan kuan ring, tapos may da hooks nga andudo ha. Paano ni mi dudukot gagamitan mo ang duha nga hooks? The 10 strips. Bagayahin strange and mishkan and sailing and mishkan. Kaya nung nga diri nala maghimon usa nga dako nga piece of panapton or cloth para ibutang adton mishkan. Kaya nung nga kailangan pa 10 strips. Nga kung maghimo kahin to make it in 10 strips, kaya nung nga diri mo tayo together. Instead nga imo tatayon 5x5 patapos iko-connect nimo hin hooks ngan loops. Ang cover mishkan was made to resemble the Aseret HaDebrot, the Ten Commandments, nga nag-appear nga dahan 2 tablets. May dali mga commandments on one stone, may 5 nga commandments on other nga tablet. So 5 strips of cloth were shown together in one half, and 5 strips were sewn together for the second half. And 10 commandments and first 5 commandments na kuno nagre-represent ni it Ginoo nga aton kuan creator, and another 5 an aton relationship between man to man. Kay di ba nga that 5 commandments may abot ka ng Ginoo, tapos an aton creator, physical creator nga which is an aton mga kaganak, di ba? Ang ikalima, honor your father and mother, pati ani mo older brother. So siya iton. So siya ito niya. Tapos another 5 parang relationship nimo ha kasi tawo. And the hooks, there were 50 of them para i-remind kita ang 50 levels of Bina or understanding. Tevrohit understanding Bina. Kung diin in which the Torah can be understood. The middle cover. Over the cloth ceiling, there was another cloth. This one is made of goat hair. 11 long strips of bukin goat were made, each one 30 amos or 60 feet long, and 4 amot 8 feet wide. Then they sewed 5 strips together and 6 strips together. So ang duha nga large nga pieces and naging himo gamit ang materyales ang bukan goat gin put side by side nga ging connect han 50 nga copper hooks bagayan letter S asyat maghihimo nga kuan nga magdudukot. The large goat hair cover was put over the ceiling cloth. It hung down the sides of the walls of the Mishkan. When you look at the Mishkan, you could see it covering the walls. On top, katungahan top cover was made from the skin of the tahash, and half from red dyed gin kuan nga ram skins. It was 10 amos, 20 feet by
50 amot or 60 feet. Unlike the other carriages, this one didn't hang down. So, naghahang down lang adahan walls and gilihan Mishkan and goat hair. The copper Mizbeach, the fire and smoke. This Mizbeach was where most of the service in Mishkan was performed. It was through the services done on this Mizbeach that the Jews were forgiven anera mga sala. And fires nga nagsusunog kinin, kaya nera mga kuan korbanot era offerings, would rise in a straight pillar that could be seen by all Jews camp around the Mishkan. On the Mizbeach, era susunogon, ibuburn nera mga korbanot era offerings and kada tagsang mga Israelites. May dagap nera again boburn nga communal nga korbanot, kanang community group offering para han bogos nga Israelite nation. Nga dahit adlaw morning, afternoon nga special offering nga gindadara hit adlaw it Shabbat nga hit mga Jewish holidays. May tulong nga miracle sa Mizbeach. So, ano ang tulong nga miracle ang Mizbeach or ang altar? Kada adlaw, may damilagro nga na hihinabo. Bisan kahangin. Ang smoke nga tikang han altar, kaya dito manan ko altar man tapos dito gisusunugan mga korbanot and mga offering. An era aso, bisan nga kakusugan hangin, tipaig bawla, straight like a column. Nang kung bisan gaano kakusugan oran, ang kalayo nga kung hain dapitan altar Mizbeach, di rin napaparong. Bisan marag kita nga an altar was made of wood ngan only nga gutay lahing layer hin copper, it never caught fire. Kumbaga di wariya kasunog. Siyempre light materials lahiya, kay siyempre wood gamit lahiya, gamit ng altar, gamit kung ginhimo hiya gamit din wood, may layer hin copper nga guti, pero wariya kasunog. Ang literal Mizbeach or an altar, may aniyay mga initial mem means mihila or forgiveness. Zayin or zekot means merit. Bet means barakah or blessing. Het, Haim, or long life. So, yun nga mga words, siya niyang power ang altar, ang Mizbeach, na siya niyang bubuhat para ang mga Israelites. Hollow. Ang Mizbeach stood about an altar, imagine niyo altar niya, an altar daw may kaniya kay taas 20 feet high. Kay taas ining altar. O mayroon pa yun yan na. Nga ang gamitin ni niya shittim woods nga may covered with copper nga dan bawbaw. Ano yan ni shape bagayan toolbox katapos empty on the side. The inside was filled with earth until the top. So may daniya gimbutan niyan tuna an kuan niya sa kub. Tub makaabot 20 feet high.
It was on the earth that the first Beyak born. Tubanganan kuan, Miss Beyak, may da ilabang nga rampa. Ay, siyempre, imagine nila, 20 feet. Taas ko dito. Tulong nga, itaas nga tao, more than tulong nga itaas nga tao, taas. So, para makasakangad to, may da rampa. There is stairs, but rampa. Was used to walk up to the top. Asya na rin gagamit para mga ha? Igbaw. Horns. And Miss Beyak, na kuan niya. Nga niya ila Roman kuan, han altar, nga dakong altar. May daniya square base, may daniya kahon nga base. The yesod. Ngatun igbaw, rising above the top of the Miss Beyak, marang kamit kuan, Muhammad Chahil. Basta, each corner, may daniya niya square nga bagayan mga horns nga tipaigbaw. Aniya ni kakuan, iya ka taas, 20 inches high. Bagay, kuan niya, small square boxes, 5 tefakim or 20 inches high. Fish netting and flowers. Ngadahan right above the middle of the Miss Beyak, kabrobot nga right above the middle. So, puro igbaw lang ngadahan but ngahan altar. May da decorative nga copper bands nga ring nga dat gilid like copper belts all the way around. Nga one was called the mikbar. Nga it looked like a fishing net bagahayahin lambat. On top of the mikbar was the karkob. Tapos kuan, it was a band of kafar that had flowers engraved on it. So, ko yan, altar niyan, gamit yan sheeting wood, sa niya layer, may daniya 10 layer, hin copper. Tapos, may daniya dekorasyon nga duhan, kaburubot ngaan, di ba, 20 feet, o di 10 feet, kaburubot nga, nagbawit 10 feet, may daniya, kuan nga bagahin, lambat nga, nakapalibot, nga, igbawan lambat, diri nga, saktuhay la. Tapos, ang igbaw, ang lambat nga, style, may daniya bagahin, flowers nga naka-engrave. Paano man daw kung noon Miss Beyak or altar ginkukuan? Ira gin dadara kung naglalakaton hira, siyempre nakadara desert, di ba? So ang gagamit wooden poles. Gagamit wooden poles daw nga may covered wooden pole siya nga covered in kuan copper nga nakahook kaya nga dahit copper rings nga dat gilded mikbar. So iya ginsusulod nga to para mabitbit daw. Trap. Ang mga risda nga gamitan nets, mga lambat para makapag-trapin mga isda. Magbubutang irahin mga pagkaon nga dahan mga lambat nira para himuon nira ng mga paon. Nga ni bubutang nira mga lambat nga dahan tubig. So kung ang mga isda makita nga itong lambat ang mga paon nira ka makaon nira. Pagkatapos, bibitag na ira, malalambat na ira. Asya gapini an evil inclination naton, yetzer hara. Nadirikitahin makasala, pero an yetzer hara or our evil inclination, nagsisitin trap para aton. Yan bubuhat,
gimpapaunang kita ato natubangan nang karuyag nato niton nga iya paon ngan bisan pamarang kita nga diri dapat naton kuhaon niton. Example, makakuha ka nga, anong buhatin nga kung akong bugto nga buhat? Diri man yan siya. Ano kakuha nga iya buhatin or mga klase nga ma-open nga story nga imo i-share iti mga sangkay nga kikinarag tatawa hera nga imo istorya paret natanan all about it. So ang tawahan mo mga sangkay ganyan feeling nga bagang popular ka kopod nera asya ito an paunhan yet sarara enabling every inclination. So, kung imo ito kuhaon nga bait na paon nga tas imo istorya at maraot na kunit binuhatan din bugto asya ito na tatrap ka. Pero kung imo hold yourself back hindi rin mo iyakan na ibang tao usa ka nga smart fish na diri ka nakukunin mga paon. Asya ito no sa nga mga reason kaya ano ang mikbar nga kaya no may ada bagan mikbar or fishing net nga dahan misbeyak or an altar. And mikbar look like a fish net. Kung ang mga tao nakakasala makatira mishkan and tent and bring korbanot offerings para mapasaylon era mga sala ngan makikita nera an net at siya magasalbar ha era hitera hitseriara net in the future the hatser or courtyard. Curtains, an area kung din ang main building han mishkan or tent pati ang altar misbeyak kung ano na nakatindok kitatawag itong nga area nga hatser or courtyard. Niya kakuha niya dimension hiluag 100 amos or 200 feet ang kahilaba 50 amot or 100 feet ang kahilapad. Anyone who was tame could not enter this area. So ang mga kuan dere pure may mga emission or mga kuan basta dere kuan pure buot nga dere asya dere pwede sumakubin nga area or di kaya may mga sakit nga something unpure. And hatser surrounded by kilaim a wall nga may da pure nga white linen curtains hanging on wooden beams covered with copper. At the bottom, ilaroman kuan, each beam was one peg. The peg fitted into a copper adin base in order to keep the curtains from blowing into the wind. Ang mga kurtina nakahigot nga dahan mga copper pegs nga ginmartilyo nga dahan tuna. Silver strings and cups. Kada beam hanhatser or courtyard may niya top nga was topped with a silver cup. May babaw niya nga silver cup. Katapos silver cords were wound around the beam. So different.
Ang eastern wall may niya bagang gutay nga diferensya han iba nga wall. Kay ano, kay mga Israelites nag-enter sa courtyard dahat sir may tulong nga beams were put on one side of the entrance and 3 on the other. The linen curtains, instruction niya, hang over the beams, leaving an entrance way in the middle. O siya iton. So, in front of an entrance way, may the upat na 4 beams were put up. So, anatubangan daw ko, no, in front of the entrance way, may the upat nga kuan beams nga were hung damasak a multicolored curtain. So kung tao gusto sumakog nga dahan kuan courtyard ay yala na ipupush aside, curtain was pushed aside. So siya na mga kuan stats ang Torah yung tagaan kita eksakto nga mga sukol paghimuhan Mishkan complex and tent of meeting ngayon mga items kaupo diton asya nira an Aaron or Ark of the Covenant 60 inches by 36 inches by 36 inches. So, siya ito an Ark of the Covenant. Kanya kay laba, 60 inches. Ano iya kakuan, kay ilapad, 36 niya kay taas, 36 inches liwat. Ang shulkan or bread table, shulkan 48 inches kay laba, 24 inches kay lapad, 36 inches kay larom. Ang menorah 72 inches ang kay taas. Ang misbeyak or altar kung hay nagkukunara kurang kung hay nag-offering may 10 feet by 10 feet by 10 feet. And Mishkan building or an kuan kung hain dapitan kuan 60 feet by 20 feet by 20 feet. Siya niyan pinaka pero an entire area Mishkan complex which is an kuan 200 feet by 200 feet long and 100 feet wide. May da mga ibang opinions about sa ban ama ini nga mga kuan dimension asya ni an opinion ni Rabbi Meir that nga may ada kuan da kono an 100 may da kono 100 or 60 him to an ama because of different opinions and sa isang ama in inches then round up to 1 ama equals to 2 feet. So inihiya so asya niya naton kuan niya na para siya about an Mishkan tent of meeting hindi nagmimit ang Ginoo pati ang mga Israelites niya nagdadayaw hira nagdadararan nila mga kuwan ano ka pa ito korbanot offerings
So asyeton. So dayawan ang Ginoo ni Abraham, Yitzhak, nga Yakob. Amen be amen.